ផ្លូវដែលចេញអំពីអំណាចរបស់មជ្ឈរីគឺសេចក្តីស្លាប់ហ្នឹងហើយទៅរកព្រះនៅពេលនេះវិធីរបស់ព្រះពុទ្ធគឺដឹកនាំសត្វលោករៀនលះបង់នៅសេចក្តីប្រកាន់មានតែការលះបង់នៅសេចក្តីប្រកាន់ទេដែលជាផ្លូវទំលុះទំលាយកាត់ផ្ដាច់នៅសំណាញ់របស់មជ្ឈរីហ្នឹងបានវិធីដ៏តីអត់មានទេហ្នឹងហើយវិធីដ៏តីអត់មានទេតា ព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងទេទៅឃើញផ្លូវនឹងណាបញ្ញាទេជាថ្មិញអាចកាត់នៅណាសំណាញ់របស់មជ្ឈរាជនឹងបានដែរមានតែបញ្ញានឹងទេហើយព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គប្រទានធម្មទានដល់យើងទាំងអស់គ្នានឹងគឺថាព្រះអង្គប្រទានថ្មិញឲ្យយើងនឹងឯងប្រទានបញ្ញាថ្មិញបញ្ញាឲ្យយើងសម្រាប់ខំសំណាញ់នឹង ហ្នឹងហើយបណ្ដាយើងត្រូវធ្វើថ្មិញដោយខ្លួនឯងគឺបញ្ញានឹងចម្រើនបញ្ញាដោយខ្លួនឯងហ្នឹងឯងព្រះអង្គប្រាវិធីព្រះអង្គខំសំណាញ់នឹងជំនួសយើងបានព្រះអង្គខំផ្ដាច់ទេប៉ុន្តែនេះជារឿងរៀងខ្លួនបើសិនជាព្រះអង្គពុទ្ធជាម្ចាស់អាចសំដែងរិទ្ធិយ៉ាងម៉េចឲ្យសត្វលោកទាំងអស់បរិនិព្វានទៅតែមិនបាច់ចាំចម្រើនអប់រំចិត្តអីទេហ្នឹងព្រះអង្គធ្វើតែវាអត់មានវិធីអញ្ចឹងណា ណាសាសនារតីគេថាមានព្រះអីជួយណាជួយនោះហ្នឹងមិនពិតទេណារៀងខ្លួនរៀងព្រះអង្គគឺថាត្រូវដោះស្រាយដោយខ្លួនឯងរឿងចំណងក្នុងវត្តដាក់នេះវាអត់មានអ្នកណាចងហើយមានអ្នកដតីទៀតមកស្រាយឲ្យមកស្អីឲ្យកាត់ឲ្យបានទេគឺក្រៅតែពីខ្លួនឯងហ្នឹងឃើញណាអញ្ចឹងខ្លួនឯងហ្នឹងគឺពិសេសហ่ะយើងត្រូវតែ ខំនៅសំណាញ់ឬក៏ថាកាត់នៅសំណាញ់គឺអវិជ្ជាតណ្ហាហ្នឹងដោយខ្លួនឯងអត់មានអ្នកណាធ្វើឲ្យបានទេអញ្ចឹងណាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទដល់ទៅយើងបានសិក្សាពីចំណុចហ្នឹងយើងអរគុណព្រះធម្មវិភាក្រៃលែងណាអរគុណព្រះអង្គណាដែលព្រះអង្គប្រាប់ថា ដែលយើងកំពុងនៅសពថ្ងៃនេះគឺយើងកំពុងតែនៅក្នុងទ្រង់របស់មជ្ឈរាជយើងនៅក្នុងសំណាញ់របស់មជ្ឈរាជទេអ្វីដែលជាសេចក្តីសុខសមណោះសុខសបាយអីទាំងអស់ហ្នឹងគឺថាជាចំណៃរបស់មជ្ឈរាជទេដែលធ្វើឲ្យយើងចូលជំពាក់អំភ្លែតទៅហើយអាងក្រងយើងទុកនឹងឯងណាហ្នឹងហើយសាបរោះអ្នកមានបញ្ញារមែងដឹងខ្លួនទៀតដឹងខ្លួនថា មិនជារឿងសុខស្រួលសុបាយអីទេនៅក្នុងទីនេះគឺថាជាទ្រង់របស់មជ្ឈរាជទេមកចាំអតទេគេឲ្យស្អីឲ្យអីទម្លាក់អីឲ្យមកហ្នឹងគឺថាឲ្យយើងរស់ដើម្បីគេធ្វើតរណកម្មបន្តទៀតគេប្រើយើងបន្តទៀតទេអញ្ចឹងលៀបសការៈដែលបានមករៀងរាល់ថ្ងៃទុះតិចទុះច្រើនអីប៉ុណ្ណា វាដូចជាចំណៃរបស់មជ្ឈរាជទេមកចាំអពេកទេពេលដែលអត់បានចំណៃមកច្រើនហ្នឹងបើចាំអន់ចិត្តទេអាហ្នឹងវាស្មើនឹងមជ្ឈរាជម្ចាស់ត្រង់ហ្នឹងគេមិនបោះចំណៃឲ្យហើយពេលដែលបានមកបើចាំជាប់ចំពេះអីទេឃើញណាហ្នឹងញាតិញោមសាក់ឧទាហរណ៍បន្តិចមើលឧទាហរណ៍ហ្នឹងហើយថាយើងជាប់ត្រង់របស់គេជាប់ត្រង់របស់ចៅខ្មាំងអីអញ្ចឹងគេយកយើងដាក់គុកអង្ងឹត นั่นไงหรือก็ทายอยืนดักตรงจำรังได้ทมทมมายืนเตือนนะมันรู้เต้นั่นไงให้เกี่ยวกับลวงยืนนะก็เอาเมียนจัดจังเจนไอ้ซอกนั่นไงเกี่ยวกับสมเลี่ยมเปะเกี่ยวกับหม้อปะฮาเกี่ยวกับสายกอกสายได้เปะเกี่ยวกับไอ้ไอ้ตั้งอ๋อเกี่ยวกับลวงยืนอ่ะเมื่อเอายืนต้นจะทำเหมือนเจนปิดตรงนั้นได้ขาดนั่นไงทราบแต่เกี่ยวกับไอ้นี่เอาไอ้นู่นเต้ยืนก็ យើងក៏អត់ចង់ចេញមែនហើយមានបុគ្គលម្នាក់មានមេត្តាចិត្តអាណិតណាស់មកបើកត្រង់ហ្នឹងមកប្រាប់ថាណែអ្នកឯងនៅក្នុងត្រង់ឯណាមកខ្ញុំបើកខ្ញុំប្រាប់វិធីបើកត្រង់ហ្នឹងណាកុំឲ្យនៅក្នុងត្រង់ដែកហ្នឹងទៀតមិនយូរប៉ុន្មានគេមកសម្លាប់អ្នកឯងហើយហើយស្រាប់តែយើងហ្នឹងឯងយើងហ្នឹងឯងថាទេខ្ញុំមិនទៅណាទេនៅនេះមានសពមានគ្រប់ បាយក៏មានទឹកក៏មានសម្លៀកបំពាក់គ្រឿងអលង្ការក៏មានទីដីសម្រាប់សម្រានក៏មានទ្រព្យសម្បត្តិក៏មានខ្ញុំទៅណាទេហ្នឹងមានន័យថាម៉េចញាតិញោមណាមានន័យថាយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងណានៅក្នុង
trong cư viên vọt ở sang xa phùm rồi bỏ mai chủ rí sọc rồi bỏ mai chủ rí và tê rồi bỏ mai chủ rí nhá bị phục lô trai phục nít á tiền chỉ trông chỉ phùm chỉ sọc rồi bỏ mai chủ rí tê cứ chỉ trông đại dương ná ai xam tệ liếp sở ca rạ nâng ai vị bà rồi bỏ bọn ai phàl miên bàn sọc sở bài anh tình anh miên a đi sang pro bàm đi bàm nôn tình tôi nâng anh đó từ bệnh sở ma sam bột trả đắng mơ bộ bùa dương thà nâng chị trông mai chủ rì tê to từ bệnh nợ piên và ông bộ bùa dương từ bệnh nợ piên á thì ông bùa dương từ ấy sạp tài dương thà thế ở toàn tròn từ thế pro tì ni đôi sở bài hời ngay đấy trong nâng để thà ạ bị chia cứ gì đây là ngốn á nhiệt nhôm bột bò thì sạp tiếng nhôm và cả na tiếng nhiệt nhôm tiếng o lô tiếng o tiền cả lại chúng nói nâng đại dương mình prom tranh tư nữa à mình prom tranh đầm na miền này một prab cứ presama samput và ông một prab dương á na và ông một prab dương thật to từ dương thật o từ và ông thật to từ dương thật o từ này dương mình prom tranh bị trông đấy pro cho chúng pe an tịnh tôi nâng hay bảo ông khơi chưa ba hay tha à đó bản tịnh tôi không trông nó việc miền ban và man tê tay chỉ đó bản nó có việc ở từ tay mai chủ ri nó cứ mua sầm lạp tới lên những ban nơi gì mới đó bản nâng phòng hay mình trông tranh từ tê à cái này mình trông tranh tới pro ấy pro bạc can thá miền đó bản anh nâng nâng ấy nè mình trông tranh từ nà thế pro bạc can thá miền đó bản mà anh nâng nâng chia tí sờ lánh chia tí cho chùm pẹ chỉ tí trê ổ, chỉ tí tăng nây đầm rê nâng ấy mình prom tâu ná bạch khát nế để thưa ở sạch lộ dưỡng được khăn ông vọt ở sông xa ở cao để dư rương nâng thế hay bảo ông trả đăng kì bảo ông mô mô pra plâu ná mô chừng ôi bằng hai tháng nế plâu chênh bị trông á, chênh bị trông chênh bị cục chủ bạc nâng kì bảo ông mô pra plâu dưỡng á thế hãy nét đại miên sập phê trẻ khá miên ổ bạc đi sái kì miên phânê phlư lỗ miên nẹ bộ pram chẳng chăm ấy tiết khoa lấy chỉ mùa là bọc nông trung đi kì khoa nè bà luông dương bà chào dương lên sọ nâng chẳng nơi chọp hồi ấy tiết chẳng chư hái miên nẹ bộ pram mà lần hái nơi đồ na tiết tàu ai nè liệt bóng hái miên từ à lo hà lai ấy chỉ mùa là bọc nông trung nâng thế nâng ấy bàn đó nè nè bàn đó bà đây bộ cơ thức nạ sao ta sắc cả tiền nà kia nâng bà ạ rò hòn nè chanh tư điện trô đăng thả bật bà cọt nà cứ miên nè slap cứ mai chờ đi cứ nè slap nâng slap rơi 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 mình dư mình chạp đo về nhường chẳng xâm bạc nông trông ni chia xâm bạc slap tê đấy men chia sầm bát rô hay chia sầm bát sạp tê chẳng mình treo cho chuẩn bị chỉ mua những sầm bát sạp nâng tê chẳng có tranh đồng nào tờ cái này nâng cứ bây giờ đây vậy một cột hay bật thôi cho là sai vọt bạn nâng mình prom chỉnh nè mình prom chỉnh pro ấy pro cho chuẩn bị nâng ai tiền pro hùng hai cho chuẩn bị nâng ai chẳng bàn dương thà cù ơi sùng về nè cù ơi sùng về nè mền sùng về nâng đẻ na nè đây tới sùng về nâng khôn ai nâng nè sùng về nâng khôn ai nâng đại dương mình prom chân từ xa nè à mình prom chân tầm na từ xa nâng ai bà ông trả đằng thay thay ai thua đó bà ông trả bị thay thay toàn ba tờ na mơ miền cái pi cha đó là nâng nàng ấy toàn bát tân na phong tài dương nè mình cua na bà mạt nè mình cua na mình chân bị trông nâng so nâng mềm dương thế mà tam bất tới cứ rương là bao cái lẽ đây về mà bao prà dương nâng ấy được miên nhiệt nhôm miên bột bò để sạt na thế cứ rương cái lẽ toàn là hà nâng ấy nàng ấy vấn đề vấn đề gì đây pành nhát tới thải dương dương thế vấn đề gì đây bò là mát miên ấy cào một tí cái lẽ toàn là ha upa tiền ấy nâng tế để về luồng lôm mình trao dương ở dương rồi nêu không trồng nâng đại sờ bay đời đi nhem mình nhem nông trồng nâng
hay uất khnì anh miền này anh miền nô anh ấy ấy rồi tiệt anh đâu không trông rồi bao mai chửi cái tiêm vô đây sầm lạp xong nắng á hay uất tráp khnì rồi tiệt nắng ngày uất tráp khnì anh miền này anh miền nô hư ha bằng uất bằng o nắng ngày đòi nhà đất tây ban khơi chân tây miền ấy có uất nắng tây miền rùp uất rùp miền sầm lên miền trọp uất trọp miền sọc gặp phep uất nắng sọc gặp phep nàng ấy miền ấy uất nâng và ma thì mui là bao nâng chân tay là ấy tiếng này là bao nói với chị là bao mai chửi sao ấy một phơi đôi thạc luôn ai bao luôn ai mền tên đó tiền là phơi đôi chị là bao luôn ai mền tên chăng chăng bà này thà sạt lô tiếng dương tiếng kê nâng miền cả chao khăng mà tiền từ là bao nông lô nâng bao pra chăng bao tham mà chiết cần lo mò ở cả chiêng vai mò hai nâng cứ thà chành bao tham mà chiết nâng nâng này rồi bao thằng ở nâng việc ra này chiết bao bao phải chào mà đòn chân thấu dương còn về buồn rồi hốt màu nâng ấy từng ròm nâng bàn chua bọt bút mình nghĩ bàn chua bọt đấy là bọn trả đằng hai khla nâng này nêu tài vài em prom sắp thua rồi bao bọt bút đầu tiên nơi thật xung cơ thà rồi bỏ thằng ổn nóng việc bảo sao đông ọt đâm ná ọt bàn tê khàn bàn tê ọt minh ọt bàn tê vì tư chìa thà lẹt bằng thua ai đã bàn rồi bỏ nông lúc xu lẹt bằng thua lẹt bằng tiền lẹt bằng sân lẹt bằng sở mà thị bà nhà rồi lẹt bằng cho cầm áo ý tế bạch bóng rồi bỏ nông lúc vì tư chìa chân thử vinh tiền rồi bỏ nông lúc miên được chìa khóa ấy nâng ai tình yêu không vọt đạn chìa khóa tê nàng ấy miền bàn liệp sạc ra nó mới chia khoa hai tê chia tập miền hồ hai chân tây không nồng lộn nên nô à vậy là cầm phát cứ bật thú nàng ấy đã cương chẳng oi bằng hai nhà dương tranh bị vọt đạn nâng bàn cò na tiền cầm rò miền na sầm bạt nồng lộn sầm bay để pe để ăn miền bật bột trà đắng có miền này sầm bạt nồng lộn nâng chia khoa hai tê nàng ấy pe đã ăn miên bột trà đắng của miên sẽ thay miên bơ rê chia miên xoay xoay miên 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 trà miên lôi miên cạ xoay của miên này sầm bát nông lục sầm mai ăn bột của miên này nàng ấy ấy là bao đầy cỏ cứ tham mà ra tận nã đấy ạ nàng ấy tham mà ra tận nã đi cỏ mình nghe miên đấy nè mình nghe miên đấy nè kể để gia ban ca chia mình nuôi chia là bao cỏ tì muối cỏ tì pi cỏ nàng ban miên bơ thua này cũng ron nè nhận nhau bột bò để sạt và bột trà đắng đây cũng rau hết nghe nà tàu đứa để bàn chụp thô đã bảo bột nó mình nghe bàn chụp tề chẳng dừng bàn chụp hai dừng cất hai chỉ đường tham mà đa nẹt môn còn lo mớ gọi che để chụp thô anh chẳng rứa mệt thế nè nàng này nhạc loạn miên sầm nang bàn sạp thô thế mà chết tiền mình đai miên sầm nang bàn sạp ạ này chẳng tục hăng à nà ta đây chỉ sạch chạ thô nâng mình miên sầm nang bàn sạp lạch khác tôi thấy bộ cơ nô rổ vô vùng vế dùng vôn và mát phong mấy cha thật thấy biết biên và thua phong nhưng chẳng tư cứ thả ọt miên sầm nang bàn sát đáp nơi sạch chạ thù nâng ảnh ọt miên sầm nang bàn sát đáp nơi sạch chạ thù miên sầm nang tình tôi bàn liệp dù anh tình tôi cần thật còn bá vấn thay viên miên ảnh ọt chá ọt miên sầm nang bàn sát đáp thù anh chẳng phụt bò thì sao để miên sầm nang bàn sát đáp thù miên sầm nang bàn chụp thù rồi bác bê sầm nang sát phụt nâng nhưng tôi đang thả chia sầm nang bất liệp bất rồi bác dương hơi nâng ai dương gồm ai ở cả đó là ổn cần long phót tờ nè đôi kì bình nè chỉ cầm lội vài văn dẫn người ta gồm ai ở cả đó là ổn cần long phót tờ nâng còn là cái lội cho thầm lai anh tình tôi phong nè ấy ní thua rồi bác bút free free ao dương ai dương ai cần long phật tử vậy mấy chứ nàng ấy còn là rập bò là o rập bò nè xin rập bò sốt rập bò ấy và nâng cái thằng này đã bàn tình sầm nàng ơi tình nâng cái discount cho thầm lai ơi nàng ấy cũng ai ở cả đâu đó là o nên cần long phật tử cái này kiện bị che anh chăng cái đó ở được tình bảo kê nâng để thua rập bò phải sầm ái sam put miên bàn lộ ao dương người đá cứ thả và ăn và tiên ao dương nè free ăn cật lôi món là tiền free món chân dương krupa để bạt sơ sơ ma thị pành nhá ăn miên trăm bay từ tinh lại sân thì bỏ ăn ấy nè còn từ miên gì đây che khá cứ krup krup ăn trăm bay từ sông ba bị bỏ put tha khiêm gần đá sông đã xa sơ pram nè sông chầm ra nơi sầm ma thi ập rôm pành nha bà ông cất lại bà man ở thế cứ bà ông bật tiền ao free tam miệng kia đây bà ông
tra tục sầm đai tục nó cứ thả ăn miên cất lôi nâng ảnh ăn miên cất prạ cất bạch trai ấy tổng ơ cái này nhiệt nhôm put the body sát dương cất bị cha na mơ chậm nói nâng nâng chỉ liếc bao dương mạch tư tiền còn là cái lỗi vai văn thì cho tầm lai đọc mà pay sam sắp sai sắp ha sắp hiệp rồi mình nộp ao từ tình rằng chùa khnì đó là robot free miên tầm lai chieng robot thì lộ từ tiết là ngày sắp tại phượt ắt đăng mong thì phượt ắt đăng mong ấy xả mơ nhiệt nhôm put body sát ụ tia ho tha bờ lan ngày nâng cái lỗ pram mơ đô la ngày ai cái lỗ tại mà mơ đô la đây rồi gọi pram po đô la đây tầm rằng chùa khnì tinh nha ắt lôi giờ mấy cái tao được tập chơi lôi kia ban là mấy tinh lan nâng mọt đài cái nè tầm lai phần năng nâng hay lan này phần thua dương cất mơ nè na thay chiêng hay nè na chu này đo à bà rò mà sọc vô cứ bèn nè piên tập can sọc bà tệ su tê và lúc nâng bèn nè piên nè na tay chiêng thiện cứ phần thua nâng ai phần thay đo phần thua đài và ăn phần tiên áo đài ăn cất lái tới dịch phơ thoa mà đà phần thay bờ đài bác rai phần nâng chìa mi bà chia xong thì ra chia vai van chia say say nâng mình chỉ cho thầm lái bẹ cả đa crown bẹ cả đa nâng mình nơi tôi tinh men tiền á nâng ảnh nâng là bậc đồng lộc nâng cái ao thầm lái chăng rùm thằng dương thong và dân chỉ miền cái thàn chăng dừng dừng tới đây đây chăm mà giúp pi giúp cả ban đây pro cái lộ cho thầm lái khăng á ụ tì ho thế nè nâng ảnh hay đâu là thua đấy cứ bảo ngặt lộ ngặt ấy tê và ăn bật tiền ao mà sắc xa mà bỏ ăn mà đập mà bị cha na tới ăn miên lội na free ao tới tới sạt lâu để ăn thật thiết với ăn đằng tề năng ấy ăn đằng sao ăn score là bao miên tầm lại tham ra tận nạn ấy tôi là dương miên phải nhà đấy bàn score bán ăn miên phải nhà score bàn tề tiền năng ấy và sau chia bàn to thực tiết nè tôi chỉ bàn to là tiết to pì về đủ sâu tới cứ tì khẽ lạt thể sâu nè tì khẽ lạt thể sâu từ bọn mồi nó còn miền miệt thôm khắp nè một là tì khẽ lạt thể miền rẽ mây rồng rương nhàng vọt chết tập quân để phứ xoang ban châu một co bè thờ miền được phịa đái hai bàn pô kia thà ni nông sầm nạn này bè thờ miền được phịa thà phì khô đài miền bè ả hòn phì khô đài miền bè ả hạt chi a này sóng quạp bay chuyển nẹ miền chiền miền chất rùi sở la quạp bay bạc na nơi dịch đây sầm rạch nơi hạ đất tây cư bè ả hạt đăng chá bạc nơi kê để giá cạt la ứng nâng sồn tớ nơi sóng khá đất lúc miền chất là o men à sai nơi toàn là hà nâng tịch thể số này cứ còn là tê và đa pool và nâng tới và ông có mình bàn sầm đài to bị tê và đa nâng tham mạch đai nó còn là thả bị tê và đa nâng cục pool trâu trâu là o hai đai nâng anh nè nhưng cả năng nhóm ba nâng có mình chăm bài à thị bài ấy về ngày to tiền đấy thì và số bằng to tiết một thả nâng tận nhẹ số nôn tận nẹt tê bớt thật được không tì là xong cù hới bàn grab tu bệ đạo miền bệ phi đại kiệt tha dạng này tha bờ bất tử cố đắm nẹt miền bản nhà cả đôi chỉ phan đây nhiên là tê sẩn nạ rồi bóc bệ miền bệ phi mình miền ở vây rì riêng bàn tê pro hẹt nô khiêm sôm xua bệ ăn nẹt prai chẳng lại hai bộ cô đôi mặt đây chỉ nẹt miền sấn hai bộ cô đôi mặt đây chỉ nẹt miền bản nhà hai bộ cô đôi mặt đây đài hai bộ cô đôi mặt đây đài nẹ prai tài hai thả trên nẹ còn long nơi sự đầy tục bàn tê và đa thằng lái tài bồ chia bộ cô đôi mặt đây nắng cứ xạ xù prehmin là phê chấn đó hai bộ cô giờ mấy thời trên nẹ miền sơn là ngày hai bộc cô lôi mà đây thay chuyển nhẹ miền bản nhà nâng hay nhẹ prai nâng tay hai bộc cô lôi mà đây thay chuyển nhẹ cần long nơi sự đầy tốc tầng lại tầng buông bàn nâng bàn bề đầu miền được phía và ông trung tra thả bộc cô nà miền sở miền bản nhà miền luôn chầm ràn hới miền chất tăng chuột treo nòng chiến
miên smart ở đây pracha sĩ đầy sáu lẻ băng nêu kỳ lẻ tiếng buồn miên a sử vệ ở hơi trô trông nêu riêng cai chia ti bằng phót nẹ prai tiếng lái tài hư bộ côn nô tha chia nẹ miên sớt tài hư bộ côn nô tha chia nẹ miên bằng nhá bộ côn nô đài nẹ prai tài hư thả chia nẹ còn long nêu sĩ đầy tộc bán tê và đa tiếng lái tài bộ chia nêu bộ côn nô nâng cứ phụ ân xâm tài tự đo Pre-a-ra-hát một cô đài chỉ nẹ miền sân nâng cứ phụ ân xâm tài thả Pre-a-ra-hát phụ ân đài này cũng phụ tèm đoàn nẹ prai tương lái tài hai bộ cô nô thả chỉ nẹ miền sân nâng cứ thả cứ chỉ nẹ o-a sử vẹ nâng cứ thả thả mặt đá nẹ o-a sử vẹ cứ thả miền sân lên đạch lên thu thuê hai tiền rộp tăng làm bí sao ta lang tớ nó cứ thả chập đam chuyện nẹ miền sân này thôi chân dương rộp thang chuyện nẹ miền sân bàn đáy vần tay về bàn đòi bê khlắc ọt miền sân này bê khlắc của miền chẳng ai bàn chỉ miền bị mùi thả thôi chân miền sân bò đi sọt vần tay bần ai miền sân bò đi bồ bàn thế bà đây là bọc cơ miền sân bò đi bồ phong bò đi sọt phong nhiều nhiều một bộ đi sạt nạp toán đấy cái loại nữa chẳng bàn chỉ miền sầm nu sờ mình ngày sờ lắm miền mà cha sầm nu mùi rú bàn sạ su tha cọt để sạ sờ che tẹt đại chẳng nâng bàn này tha hai để nó mọi đại sờ bên đầu miền đó tiền nâng ngày sờ để miền tìm phật trầm chịu vật à vẹt chịu vẹt liệp vô à ấy chỉ đam nâng cứ tha bên đầu miền nàng ấy hay đào từ bên này ra giờ bọc cốt và ăn miên hạt nó phải đặt sờ thì sum bay để hạt từ ở chi vật cái đó cái lúc mình tụm lì sờ chào đài nàng ấy sum bay từ ở chi vật cái đó ấy tiền nàng ấy hay phải thôi chuẩn nâng pe khác của miên sờ bò để sọt vận tải ăn toàn bò để bò thế về nấu khoa rồi thả pe khác bò để sọt mà plet để cùng bông miên sợi smart đây pe khác ắt bò đi sọt tê thu thuê từ sờ nừng sờ bò thôi chốn đôi tất nửa lửa sập chu hay từ đầu chờ chẳng nát lên khlong chẳng bị al pro từ bạt từ nằng ngay tất lửa sập chu bị vừa miêu bạt từ hình nét bị ắt nêu bàn nâng thân là o đôi tận đông tất sai tê nằng về nêu lửa sập chu quá lên khlong từ pro bạt từ hình nét nàng ấy, dạng ná, thôi chôn thì nẹ miền sớt miền mên bản tá vì miền là bê ọt miền nâng vì chả hơn thế chẳng bàn lục bồ thả miền sớt bò đi sớt bản tá mình ai bò đi bồ bàn thế sớt bò thôi chôn thế thế nàng ấy, miền sớt bò đi sớt bán tay mình ai bò đi bồ bàn thế nà, mình ai miền sớt bò đi bồ bàn thế ấy nẹ ná là miền sớt bò đi bồ cứ bê sao ta bàn ព្រះសោតតបណៈបណៈហ្នឹងគឺព្រះសោតតាព្រះសកទាមានសិលបរិបូរព្រះអនាគាមានសមាធិបរិបូរព្រះអរហន្តមានបញ្ញាបរិបូរហ្នឹងណាហ្នឹងហើយព្រះសោតតាសកទាហ្នឹងបរិបូរដោយសិលហើយដល់ទៅព្រះអនាគាបរិបូរដោយសមាធិព្រះអរហន្តបរិបូរដោយបញ្ញាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងណាទេណាហ្នឹង ហើយបថុជនអត់តាន់មានអីបរិបូរទេគាត់ថាអាចមានដោយគ្រាដោយខណៈខ្លះៗប៉ុន្តែកុំតាន់អស់សង្ឃឹមកុំតាន់អស់សង្ឃឹមថាយើងមិនអាចមានបរិបូរអីបានទេមិនអាចមានបរិបូរអីបានទេអរិយបុគ្គលក៏ចេញតែពីបថុជននឹងទៅដែរអញ្ចឹងណាអរិយបុគ្គលដែលសម្រាប់ជាព្រះអរិយបានហ្នឹងក៏ចេញពីបថុជននឹងទៅដែររៀងមើលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហើយព្រះអង្គត្រាស់ជាពុទ្ធបានហ្នឹងមិនមែន ជាចុងក្រោយតែម្ដងបានត្រាស់ជាពុទ្ធទេគឺថាសន្សំកាលនៅជាបថុជននៅជាបរមពុរិស័ទនឹងឯងអញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នានេះជាពេលវេលាដែលយើងកំពុងតែសន្សំផ្សំគ្រឿងឃើញទេកំពុងតែផ្សំគ្រឿងផ្សំទៀនផ្សំសិលផ្សំសមាធិផ្សំបញ្ញារាល់ថ្ងៃហ្នឹងហើយថាគ្រប់ពេលណាយើងអត់ដឹងឯងប៉ុន្តែផ្សំទៅប្រឹងប្រែងទៅហ្នឹងឯង
đời mai chỉ mà bà đê bà tia phá lâu gần đáo trăng prai anh ta miên cô đáo chú bố tử rốc bà đê nập biển nâng nè khăn ông cổ xo là bỏ dưỡng nè chì vị vọt đạ kia mà đi cổ xo là miên cô đáo tử rốc bà đê nập biển miên cô đáo chê nhầm bi vọt đạ nâng đơn ngay cô đáo là bỏ dưỡng cứ tư tì nô mình mên cô đáo là bỏ dưỡng đàm bay lô lô cả xoan để viên đi tê cô đau được bao nhiêu cứ tranh pi lột đi nòng lột đi chỉ rương cùng vào lá tiền chỉ rương cùng vào lá sập bồ rương khoa lá chỉ ở rương cái mấy thế ai tận nơi miền này thì chỉ món đá cay chết chỉ ở rương này từ tận na có sập bồ rương đây ở do mê rương nâng tới mê rương cứ này thì chỉ món đá cay chết kể lệ châu tới tiết cứ thả bị phục rương mê rương nâng tận ở đấy